i łzy są tu nieuniknione, ale będą świadczyć o tym, że zostało coś zrobione. Leć do przodu i nie zatrzymuj się, masz marzenia, a więc zdobywaj je. Są ludzie, którzy padli i na czymś utonęli, osiągnęli dna, a co innego chcieli. Mi pomogła miłość i te kartki w zeszycie. Z pewnością też coś znajdziesz i wygrasz swoje życie. Nie ma takiego upadku, z którego się nie podniosę, a jak się zdarzy, to wyciągam zawsze lekcję. Traktujcie ten kawałek jako dobrą motywację. Wstańcie z kolan i po marzenia swoje leczcie. Walcz, bo masz sobie siłę. Dopóki serce bije, ty nie poddawaj się, musisz walczyć i osiągnąć swój cel. Mówią, że nadzieja jest matką głupich, ty ją masz. W każdej sytuacji życia sobie radę dasz. Musisz walczyć i nie poddawać się, piąć na góry i zdobywać je.